Хорват тілін үйренеміз. Сабақтың тақырыбы жуынатын бөлме. WC školjka. Унитаз. WC daska. Унитаз орындығы. Туалетni papir. Дәретхана қағазы. Držač toaletnog papira. Дәретхана қағазы ұстағышы. Umivaonik. Шұңғылша. Slavina. Кран. Tuš. Душ. Glava tuša. Душ басы. Kada. Ванна. Bajd. Биде. Ogledalo u kupaonici. Жуынатын бөлме айнасы. Ormarić u kupaonici. Жуынатын бөлме шкафы. Polica u kupaonici. Жуынатын бөлме сөресі. Držač ručnika. Сүлгі ұстағыш. Kukica za ručnik. Сүлгі ілгіші. Zavjesa za tuš. Душ пердесі. Prostirka za kupaonicu. Ванна төсеніші. Ručnik. Сүлгі. Ručnik za kupanje. Монша сүлгісі. Ručnik za ruke. Қол сүлгісі. Krpica za pranje. Жуыныш бүйрегі. Ogrtač. Халат. Sapun. Сабын. Sapun za ruke. Қол сабыны. Dozator sapuna. Сабын дозатыры. Posudica za sapun. Сабын салғыш. Četkica za zube. Тіс щеткасы. Pasta za zube. Тіс пастасы. Držač četkica. Тіс щеткасы ұстағышы. Čaša za četkicu. Тіс щеткасы стақаны. Šampon. Сусабын. Regenerator. Кондиционер. Gel za tuširanje.
Душ келі. Spužva za kupanje. Жуну губкасы. Sušilo za kosu. Шаш кептіргіш. Pasta za zube. Regenerator. Ručnik za ruke. Бұл сөздерді мәңгі есте сақтағыңыз келеме. Flashcards Luna.com сайтына өтіп, осы және басқа да мыңдаған жинақтарды мүлдем тегін жаттықтырыңыз. Сілтеме сипаттамада.